Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB membro kan KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang oras nato mga tugang alas 12:02. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa. Yung Pag on air ta Ma'am Nicole, ano nakita? So, ay. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indocabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Sabado, Oktubre 18, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, sobra 700 na pasahero stranded sa man iba-ibang pantalan sa rehiyon Bicol, sigun sa Coast Guard District Bicol. Nagkapirang flight sa mga eroperto sa rehiyon kansilado sigun sa Kaap Bicol. Saro sagkod 2 metros na storm surge heights darakan bagyong Ramil posibleng maeksperiensyahan sa Bicol Region basado sa abiso kan pag-asa. PNP entrance examination and promotional examination sa mga examination center sa Bicol Region ipaparagos sa aga as scheduled sigun sa Napolcom. Sa lado national budget hearing kan Senado tatapuson sa Oktubre 24. ICC pinag-orden ang medical exam kay dating Presidente Rodrigo Duterte para maaraman kung fit na magampang sa hearing kan sa iyang mga kaso. Representative Leandro Leviste nag-apelar kay DPWH Undersecretary R.A. Perez asin iba pang opisyal na ibulgar ang posibleng naaraman sa flood control scandal. Atong ang hinagad na ibalik sa CIDG ang kaso kan mga nawawarang parabulang. Sa ibang nasyon, bomba suminabog sa hampang kan harong kan midbid na investigative reporter kan Italy. Sa lado kan Karawato Sports, Carlos Yulo limitado ang kategoryang lalabanan sa SEA Games. Mga tugang yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mon Artisan. Nasa 757 pasaheros unstranded sa mga pantalan sa rehiyon Bicol ang nanutaran kan Coast Guard District o CGD Bicol as of 4 p.m. kasuhapon Oktubre 17. Sigun sa ahensya, apera kan mga pasahero, stranded man ang 108 rolling cargos, asin 8 vessels mantang para mientras man na nakadaong ang 2 vessels o MBCAs. Mientras tanto, ang mga stranded na pasahero, asin sakayan pandagat, dahilan kan pagkanselar kan mga biyahe sa mga kadagatan kan rehiyon Bicol, darakan bagyong Ramil. Sa ngunyan man tinidong naka-heightened alert status ang mga personahes kan CGD Bicol sa bilog na rehiyon, natulos na maresponde sa anuman na emerhensya darakan na sabing maraot na panahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!
Kanselado nagkaperang flights ngunya na aldaw dahilan kan bagyong Ramil. Sigun sa pinaluwas na flight cancellations for October 18, 2025 kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Bicol as of 8:30 a.m. Kanselado ang flights kan PAL Express sa Bicol International Airport na may flight detail o details na PR 2923, 2924, 2919 as in 2920 o ang mga biyaheng hali sa Daraga Albay pasisiring sa Manila vice versa. Mientras tanto, kanselado man ang biyahe kan Sebgo Inc. sa Naga Airport na may flight details na DG6113, 6114, 6117 as in 6118 o ang mga biyaheng hali sa Naga City pasiring sa Manila vice versa. Kanselado man ang biyahe hali Virac Catanduanes pasiring sa Manila vice versa o ang biyaheng 5J821 as in 822 kan Cebu Pacific Air sa Virac Airport. Dagdag pa kanahain siya dahilan kan maraot na panahon. Kanselado pati ang mga flight sa Masbate Airport kan Sebgo Inc. o ang biyaheng DG6171 as in 6172 o ang biyahe hali Masbate pasiring sa Clark, Pampanga vice versa. Pinagabisuhan man kan CAAP Bicol ang mga apektadong pasahero na makipagkoordinar sa saindang mga airlines para sa opsyon ng rebooking o refunding kan mga apektadong tickets. Posibleng maeksperiensyahan ang saro sa kuduang metros na storm surge heights sa mga kadagatan sa rehiyon Bicol darakan bagyong Ramil basado sa ipinaluwas na Storm Surge Warning number 5 kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA as of 8 a.m. ngunya na aldaw. Sigun sa ahensya, posible ang minimal sagkod na moderate risk kan storm surge an mae-eksperyensyahan sa masunod na 36 oras sa mga kadagatan kan probinsya kan Albay, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon asin Catanduanes. Katakod kay ni ipinagpaabisuhan man kan PAG-ASA ang publiko na magrayo sa mga kadagatan, ikanselar ang kabos na marine activities asin padagos na magmonitor sa mga latest updates hali sa DOST PAG-ASA. Katakod kay ni pinag-abisuhan man ang mga disaster risk reduction and management offices sa mga nasabing lugar na gibuhon ang magkakanigong aksyon asin precautionary measures asin abangan ang masunod na storm surge information na ipapaluwas alas 2 nin pagkahapon ngunyan na aldaw. Ipaparagos ka National Police Commission o NAPOLCOM ang PNP entrance examination and promotional examination sa Camarines Sur o National High School Naga City as in Marshal Oranyola Memorial School Albay Examination Centers sa aga Oktubre 19 o 19, 2025. Sigun sa ipinaluwas na advisory ka NAPOLCOM, ipaparagos as scheduled ang eksaminasyon kung saan ang mga examinees na day makakapag-exam dahilan kan 3 o C Travel Advisory kan Coast Guard Bicol ang tatawanin prioridad sa masunod na NAPOLCOM examinations sa enot na semestre kan 2026. Dagdag pa kan komisyon dahil naman inda ira-require na magbayad pa ng examination fee ang mga maire-reschedule sa masunod na taon. Suspendido ngunya na aldaw ang mga laog sa opisina kan mga ahensya di gobyerno sa probinsya nin Albay. Apwera kan mga ahensya na nasa linya kan public safety, disaster risk reduction asin mga nasa serbisyo nin salud. Basado sa ipinaluwas na PDRRMC APSEMO Advisory 2025-38 na pirmado ni Albay Governor Noel Rosal, katakod ini kan pinag-aandaman na maraot na panahon darakan bagyong Ramil ngunya na aldaw. Apwera ka ini pig-in ganyaran man ang mga bangko nagibuhon an abilable ang mga automated teller machines pati na ang mga online apps na may supisyenteng preloaded cash na pwedeng magamit anuman na oras. Mientras tanto, pinag-abisuhan man ang gabos na pamilya sa probinsya na pasiguruhon ang saindang mga kaharungan mantang ang mga business transactions asin aktibidades ang suspendido man ngunya na aldaw. Sigun pa sa abiso, pinag-abisuhan man ang publiko, nagibuhon ang precautionary measures bilang pagpreparar sa impact kan bagyo aron kan flash floods, landslides, asin posibleng lahar flows. Dagdag pa digdi ang pag-ibitar kan mga unnecessary travels, partikular na sa mga flood-prone na tinampo o harani sa mga salog. Mantinidon o imantinir, maging na alerto asin naka-standby para sa mga opisyal na updates, asin magkakanigong abiso hali sa PAG-ASA asin lokal na gobyerno.
Katakod kan pinagaandaman na maraot na panahon dara kan bagyong Ramil. Pinagabisuhan kan Land Transportation Office o LTO Bicol ang publiko na mag-ingat sa pagbabiyahe. Sigon sa LTO Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Edgar Alan Castillejos, strongly discourage kan ahensya ang gabos na non-essential land travel, partikular na sa mga biyahe pasiring sa Masbate, Catanduanes pati na sa Visayas as in Mindanao regions. Maawat kay ni na maiiwas ang maiiwas ang mga motorista sa magabat na trapiko sa Maharlika Highway asin sa mga pantalan kan Matnog, Tabaco City, Pilar asin Piodoran dahilan kan inaantisiparan na travel disruptions dara kan nasabing kalamidad. Dagdagman kan ahensya na padagosin ng ma-monitor kan mga developments kan panahon asin mapaluwas din magkakanigong mga abiso para sa mga motorista. Ibigabisuhan man kan LTO Bicol ang publiko na iprioridad ang kaligtasan sa gabos na oras asin mag-antabay sa mga opisyal na weather bulletins asin government announcements. Idinistribuir kan mga angels in red vests kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang mainit na pagkaon para sa mga locally stranded individuals sa man iba-ibang pantalan sa rehiyon Bicol katakod kang suspensyon kan biyahe sa kadagatan dara kan bagyong Ramil. Sigon sa DSWD Bicol na pinamamayuhan ni Regional Director Norman Laurio, 180 ang stranded na pasahero sa Piodoran Port sa Albay ang nakaresibi kan mga hot meals kasubanggi mantang nasa 350 stranded individuals man ang nakaresibi nin pamanggihan sa parehong aldaw sa Tabaco Port sa Albay. Ang nasabing asistensya nagkantidad nin sobra 34,000 pesos hali sa gobyerno probinsyal kan Catanduanes. Sarong construction worker Anada Linas nahulog asin napurupot sa sarong electric line sa sarong edipisyo sa Magallanes Street, Barangay Orosite, Legazpi City, kasubagong aga. Sigon sa entrevista kan DZGB News sa katrabaho kan biktima, namin bidinay bilang si Clark, 30 anyos na residente kan Barangay San Roque, Legazpi City. Sinabi pa niya mantang nasa ikalimang eskalon sinda kan edipisyo, bandang alas 9:15 kasubagong aga kaibahan ng iba pang katrabaho na kada og sindanay makusog na pagsabog. Pag-okang hilingon ninda ang lugar na pinagalian kan tanog. Nailing ninda si Clark na nakahigda na sa tinampo sa ibaba kan edipisyo. Sigon sa katrabaho, solong nagpipintura ang biktima sa exterior portion kan building as hindi nakasulog din safety harness o maski ano pang protective gear sa oras kan insidente. Dagdag man na impormasyon hali sa mga witness, conscious ang biktima kan mag-abot ang mga rescuers kung sa intulos manining idinara sa pinakaharaning ospital para sa magkakanigong medikal na atensyon. Ginibukan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang ikawalong barangayan Wheels of Government in Motion kasuhapon sa Banyadero Covered Court, Barangay Banyadero, Daraga Albay. Sigun kay Daraga Mayor Victor Perete, pinag-opisir sa aktibidad ang man iba-ibang serbisyo kan gobyerno arog kan pagproseso kan birth certificate kan Municipal Civil Registry Office, pagproseso kan libreng insurance para sa mga paraoma hali sa Municipal Agricultural Services Office, general check-up, konsultasyon, bulong, dental extraction as in health education, hali sa Municipal Health Office as in iba pa. Dagdag pa kan alkalde ang aktibidad malibot sa gabos na barangay kan munisipalidad kada Biyernes kan semana kung sain ipig-abiso sa publiko na antabayan ang masunod na anunsyo kan schedule kan barangayan. Katakod kan mga nanotaran na bomb threat report sa siyudad kan Legazpi, pig-require kan manihamiento kan Divine Word College Legazpi o DWCL sa mga miyembros kan institusyon na sulugon ang sendang mga identification cards sa gabos na oras. Sigo sa ipinaluwas na advisory kan eskwelahan sa sendang opisyal na social media page, ang mga entry as in exit kaini. Limitado sana sa mga mayor na gates kung saan ikokondusir ang bag as in vehicle inspections. Apera kaini ang mga bisita, dapat man na mag-register asin magkuhaan in visitors pass bago makalaog sa premises kan eskwelahan. Ang mga kahinahinalang individual, bagay o mga aktibidad dapat man na i-report sa security personnel o sa siisay man na abilableng autoridad. Katakod kay ni sinabi man sa abiso na opisina kan Vice President for Administration ang pigtawan direktiba na makipagkoordinar sa Legazpi City PNP, BFP asin Barangay Security Force para sa information sharing asin marikas na pagresponde. Abangan pa ni bang mga bareta sa pagbabalik kan bareta alas 12. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Target kan Senate Committee on Finance na tapuson ang mga budget hearings sa Oktubre 24. Sigun kay Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian, nalaog pa man giraray sa schedule ang pagtukar kan Finance Committee asin subcommittee sa mga budget kan lambang ahensya. Nagkapira sa mga natatadang government agencies na masalang sa budget hearings sa masunod na semana iyo ang Department of Social Welfare and Development, Department of Energy, Department of Justice, Department of Environment and Natural Resources, Department of Labor and Employment, Department of Information and Communications Technology, Department of Agrarian Reform, as in Office of the Ombudsman. Sinabi ni Gatchalian na pagkatapos kan pagdangog sa committee kan mga budget kan ahensya sa kaman sinda makondukta nin technical working group meetings para paghuroronan ang mga proposals kan mga senador asin kung sain huhuguton ang pundo. Pigaadalan kan Senado na kuahon ang pondo para sa mga kinakaipuhan na proyekto hali sa mga opisina o ahensya na wala na sa mandato o sobra-sobra naman ang budget. Ipinag-orden kan Pre-Trial Chamber 1 kan International Criminal Court o ICC na ipapasairarong sa medical examination si dating Presidente Rodrigo Duterte para maaraman kung physically asin mentally fit siya para maghampang sa pagdangog o hearing kan sa iyang mga kaso. May kinaraman na pagdangog o ang pagdangog sa crimes against humanity sa piglansar na war o war on drugs kan dating Presidente. Nagdesignar ang ICC Pre-Trial Chamber 1 nin sarong panel kan tulong independent medical experts, sarong forensic psychiatrist, sarong neuropsychologist, as in sarong
o geriatric as in behavioral neurologist. Siniguro ang panel o kan panel na isumitir ang report kaini sa korte bago ang Oktubre 31 matang ang prosekusyon. Depensa asin abogado kan mga biktima iyon pwedeng magsumitir kan sa indang mga obserbasyon sa mga nadiskubre sa Nobyembre 5. Nag-apelar si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste sa mga haralangkaw na opisyal kan Department of Public Works and Highways o DPWH na iluwas ang naaaraman na impormasyon may kinaaraman sa iskandalong nakapatos sa flood control projects. Enot kay ni ibinulgar ni Leviste ang pigsasabing koneksyon kan nagkapira sa mga haralangkaw na opisyal kan DPWH sa mga public contractor. Ang mga ini sigon sa iya haraniman kay Secretary Vince Dizon asin kaibahan sa bagong team na binilog kan DPWH Secretary. Pinag-unambitan ni Leviste si DPWH Yusek Ari Perez bilang saro sa pigsasabing harani kay Dizon asin posibleng may impormasyon manungod sa pigsasabing maanumaliyang public infrastructure project kan ahensya. Apelasyon kan kongresista sa mga ini na mas marhay na sinda na mismo ang voluntaryong magluwas asin magpahayag nin impormasyon may kinaaraman sa posibleng naaaraman sa mga flood control scandal asin sa sistemang nang nahari sa mga pigpapagibong pampublikong infrastruktura asin pigpupunduhan kan gobyerno. Hinagad ka negosyanteng si Atong Ang sa Department of Justice o DOJ na ibalik ang kaso may kinaraman sa mga nawawarang parabulang sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Sigun sa iyang abogado na si Attorney Gabriel Villarreal, initanganing masiguro ang sarong matanos asin patas na investigasyon. Paliwanag ni Villarreal na maski pwedeng magtabang ang DOJ sa case build-up panganot na trabaho pamangiraray kan pulisya ang pagkondukta nin investigasyon. Di man naghahagad si Ang nin outright dismissal kan kaso para maiwasan ang padagos na pagdududa sa publiko. Personal na naghampang si Ang sa DOJ para isumitir ang sayang counter affidavit may kinaraman nin kaso. Nawawara na nintiwala sa mga politiko asin sa gobyerno ang mga Pilipino. Sigon kay Senator Sherwin Gatchalian na ini ang malinaw na mensahe kan pinakahuring survey kan Pulse Asia kung saan ang approval rating kan Senado iyo ang nagbaba sa 42% sa Setyembre hali sa 53% kan Hunyo. Tinawanin doon ni Gatchalian na ini ang katotohanan asin sentimiento kan publiko na kaipuhan akuon lalo na tagabos sa sanga kan gobyerno buminagsak ang ratings. Matapos naman ang issue may kinaaraman sa mga maanumaliyang flood control projects. Importante ngunyan ang pigigibong investigasyon kan Independent Commission for Infrastructure o ICI para maibalik ang tiwala asin kumpiyansa kan namamanwaan siring man na marikas na pagpapanimbag asin pagsaangat nin mga kaso sa mga imbuelto. Mantang para kay Senate President Tito Soto III, ang mga survey nagsisirbing giya sa paghiling kan namamanwaan sa sarong partikular na panahon o maaapod na snapshot of the past. Tinauwanin doon ni House Committee on Public Accounts Chairperson as in Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na day basta-basta makakapagkansilar nin pasaporte ang Department of Foreign Affairs o DFA. Ginibo ni Ridon ang pahayag matapos questionon ni Navotas Representative Toby Chanco ang DFA dahil sa kudngon niyan day pa kay ninakakansilar o pigkakansilar ang pasaporte ni dating ako Bicol Party List Representative Elizalde Co na pigkakonektar sa budget insertions as in maanumalyang flood control projects. Sigun kay Ridon, wala nin probisyon sa Passport Act na nag-aautorisar sa DFA na unilaterally magkansilar nin Philippine passport sa invocation sa ni national security. Sinabi niya ang nakapalaman sa Passport Act na kaipuhan nin court order tanganing makansilar ang pasaporte. Sa ngunyan, wala pang kasong naisasaangat sa korte laban kay Ko may kinaraman sa flood control controversy. Bareta sa ibang nasyon, pigi-imbestigaran na kan mga otoridad sa Italy ang pagsabog kan bomba sa luwas kan harong kan midbid na investigative journalist na si Sigfrido Ranucci. Si Ranucci iyo ang nasa irarom kan police protectioning nagkapirang taon dahil sa patakot sa buhay na sa iyang nariresibi. Base sa inisyal na investigasyon, nasa rong klase nin pampasabog ang itinanom sa hampangkan gate kan harong ni Ranucci sa Campo Ascolano. Nangyari ang pagsabog 20 minutos pagkauli kaini sa saindang harong. Duwang lunadan ang naraot na propriedad niya asin kan sa iyang aki na babae.
Kinundinar ni Italian Prime Minister Giorgia Meloni ang insidente kung saan ipinag-orden kaini ang hararom na investigasyon. Sa lado kan Karawato Sports, nagrehistro na ni Duwangana ang Magnolia Hotshots sa bagong coach ni Dana si L.A. Tenorio sa nagpapadagos na PBA Philippine Cup. Dinawag ni Dan Titan Ultra sa score na 127-119 sa kawat na ginibo sa Smart Araneta. Nagbida sa panggana si Zab Lucero na igwang 23 puntos, mantang may 21 puntos naman si Ian Sanggalang, asin tig 16 puntos sina Mark Baroka asin Russell Escoto. Maski pinasalamatan ni Tenorio ang mga players na kulangan pa man giraray ini sa depensa na ipinahilingkan sa iyang mga players. Naging nakulang hagyat para sa Titan ng pagkadaog dahil sa kawaran ng presensya ni Calvin Abueva matapos na magrehistro ng injury. Nasayang man na nagibong 28 puntos ni Joshua Monzon para sa Titan. Yuntas na pinasupgan kan Meralco Bulls ang Barangay Ginebra matapos na pamarangkalon ini sa score na 89-75 sa nagapadagos na PBA 50th Season Philippine Cup. Naimbento kan mga siyentista sa Amerika ang sarong robot na kayang makatabang sa mga bumbero kada bes na may kasulo. Ang robot pigapod na Thermite RS-3 kung saan nagamit na ini kan Los Angeles Fire Department pakabakal pa sa nakan may duwang edifisyo nin Fashion District Building sa downtown Los Angeles ang nasulo. Ang robot nagkakantidad ni nasa $277,000 o kapareho ni nasa 16.3 million pesos. Istorya na iiba. Sarong kakaibang gapo ang pinagtutubudan na pinakadakula hali sa planetang Mars na nakuha sa Earth ang naging sentro kan sarong dakulang auction sa Sotheby's sa New York. Ang meteorite may gabat na 25 kilo as in may technical name na NWA 6788 as in pagkakalkulong nagkakantidad ni nasa 4 milyones dolyares. Sigun sa Sotheby's, ang gapo nagtalsik hali sa Mars matapos ining tamaan ng sarong dakulang asteroid. Nasa 225 million kilometers ang binahe kaini bago nagbagsak sa Sahara Desert sa Nigeria kung sa inakuha ini kan sarong meteorite hunter kan Nobyembre 2023. Ngunyan alda Oktubre 18 taon 1941 ang kagadanon ni Carlos Ronquillo sarong Revolutionary Chronicler asin sekretarya ni General Emilio Aguinaldo. Inibahan ni Ronquillo si Aguinaldo sa Hong Kong kan Disyembre 27 taon 1897 kung sa ina sa voluntary exile ang general matapos mapirmahan ang biyak na bato truce kan Disyembre 15 parehong taon. Pagbalik sa Pilipinas sa irarom kan direktiba ni Aguinaldo, inorganisar niya ang sadiring guerrilla unit kan mapas sa kamot kan mga Amerikano ang Cagayan. Alagad siya ang nakulong sa laog nin 4 na bulan kan 1900 kan naarestar siya kan mga Amerikano sa engkwentro sa Cordillera Mountains. Inarestar siya nin 2 beses sa Giraray kan mga dayuhan enot kan Abril 16 taon 1903 dahilan ta dain niya isinuko ang bandera kan Pilipinas na ginamit kan Cagayan Batalyon asinan ikadua kan Marso 18 sunod na taon dahilan sa pagdisplay kan bandera kan Pilipinas. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Sharamay Leron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibahan ta po si Sir Ronald Baldo asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani asin happy birthday kay Dominic John Abella. Keep safe and dry po sa Bagyong Ramil. Ako po si Bert Nunez, ang sa indong tagapagbareta. Happy birthday man po kay Miss Meg Los Baños. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Inihahatod sa ilo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang